Jina Yesu, moto, moto, teketea majini, teketea mapepo, teketea mizimu, teketea, kuanzia mikono kwenda miguu, na yapandisha yote sasa yapande, yaanze kuteseka, kwa jina la Yesu, naachilia moto, teketea, mlete hapa, ile mizimu, toka, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, mlete hapa, in the name of Jesus, toka pepo ndani yake, toka majini, toka mizimu, toka, endeni kumwombea, in the name of Jesus, 1, 2, 3, ng'oka mapande, ng'oka na kung'oa katika jina la Yesu. Kila mapando asiyopanda Baba na yang'oa jioni ya leo. Toka Shetani, toka uchawi, toka majini, toka. Na achilia moto wake ndani ya tumbo yako sasa. Chochote kimebaki kichomeke, teketea majini mahaba, majini yote, mateso, toka mateso, na kuua, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. Na achilia moto kwa mguu wako wote kuwaka moto sasa, kila mahali uponyaji usuke, pona, uchungu toka uchungu, kwa jina la Yesu. Na achilia nguvu za Mungu hapa kujae nguvu, in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zifanye kazi sasa. Funguliwa mwanangu, funguliwa na vifungo vyote, in the name of Jesus, vifungo vya kila namna, kwa damu ya Yesu ya dhamana, funguliwa, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Kutoshe tamanio la moyo wako, Mungu akujibu, na achilia nguvu za Mungu juu yako, kwa damu. Toka mapepo, toka majini, katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu, in the mighty name of Jesus. Na achilia moto, oh my God, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Mungu ni hai, toka ndani kwa jina la Yesu ni hai. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Katika anga chafu iliyochafuliwa na adui, ninakutoa katika anga hiyo. Toka huko uliko sasa, rudi katika wanadamu na kubomolea kasi ya Shetani iliyokuteka nyara. Kila nguvu za kuzimu zote na siteketeza kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu lina nguvu, linakomboa maisha ya mwanadamu. Toka! 1, 2, 3, in the name of Jesus. Karibu kwa mamlaka jina Yesu. Toka pepo mchafu, na kuagisha toka. Huyu binti lazima awe huru leo, Mungu wa roho na mwili, kwa jina la Yesu. Mwanamgalie hai, toka. I command you now in the mighty name of Jesus, set you free. Jesus name. Mweke chini.